Namê mi Zeynel o, îta Askireg o. Namê dewa ma Askireg o. Daha sonra name vurno kerdo Kocatepe. Ez îta bîyo. Îta bîyo pîl. Îta şîyo mekteb. Hata 20 serre na dewe de bîyo. Esker ra tepîya ez tekitî şîyo Almanya. Onca peyser amo, di hîrê serrî bîn mendo. Zewejîyo, îta ra şîyo Îngîltere. Hîrê serra ra ve amo, nika îta ro. Îta nîsen ro. Ez ke amo na dewe, na dewe de domonî nam çito vêrde ra, ma îta se kerdêne. En zaf aqilê mi de Jara Zeyne mende. Na hurna bonunê Mele de Zeyne bîye, Zeyne zaf kokime bîye. Tayîne vatêne newa ser der a, tayîne vatêne newa ra zor a. Zeyne hîç bul nêbîye, ya dîk fetelîyêne Zeyne. Rozê îmamo de venga ma dêne, koçkê Zeyne çinê bî, ma koçkê xo guretêne şîyêne çê Zeyne de germ werdêne. Ma rozê îta kay kerdêne, domon bîme, îta jû mixara ma wa qickeke bîye, jû kemera da rindeke bîye îta, na kemere nawa îta ra. Ma a kemere soro rozê kay kerdêne, Zeyne, xalkam, mam, najnîyam, jû najnîya mine bîne bîye. Ma ke zimiston tenê nîya bîyêne har, maonê ma ma rusnêne vatêne şêrê najnîya sima, sima rê saniko vazo. Ma şîyêne a ma rê sanik vatêne. A hona wes a. Ma îşte rozê îta kay kerdêne, ma şekir ke Zeyne nawa zor de yena. Ana najnîya mi ke hona wes a, destê jû tepsîya şemena, zere de çi esto, paç eşto ser, amey verê kemera ma, ma fîtmî dûr kemere ra, çiley vêt. A kemere sero çiley nay pira. Norna, xalkam ta xebero xo yena mi vîr, va, hîç mi vîr ra nêsono, va ke cengê ma mendo, cengê Eba Muslîm Teberdarî, Sey Bettalî Qazî. Meyîtê ma mendê bana binê palaxa pusê payîjî. Çiley fîşt ra ci, ma tenê fîştmî ra dûr. Hewla dê ma, uza ra tepîya ma defena a kemere sero hîç kay nêkerd. Dorme ra fetelîyêne, en kemera ma wa rindek bîye, ma hîn tenê xizonik a, ma sero xo xiz kerdêne. A hîn zerrê mi de mende, uza ra tepîya bîye vîn şîye, nê keş Zeyne ke merde, nîya sero keş çiley fîşt ra ci, nê xebera keş a kemere ra bîye. Hîrê serra ra ve amo, hîn aqilê mi de bî, peydena na Alî Keskîn, na wayirê na bon, pîyê mi, apê mi, na cor nîşte ro, têwerte de qesey kerdêne. Apê mi Seydalî va ke nêro, va ke a Zeyne ke merde, a jare bîye vîn şîye. Nê defena kes ame ser, nê kes sero çiley vêsnay. Nê Alî abî va ke nêro jara çina ya. Na Bolîyo be Lolo ra, qawa Bolîyo, Bolîyo Lolo ra uzay sero vecî. Jû layiko de Sey Kemal Lic bî. Namê xo Seydesen bî. Ez vaj 20 serre de bîyo, 20 rê. Va ke a Zeyne îra zaf has kerdêne, tayno va ke a si qayra bi ci. O cor ame, wenca îta nîşto ro, Zeyne ci rê hewla pota. Hewla xo werda, vato ke î layik, layikê Sey Kemalî vato, ewro îta vinde vato, Askireg de, îk vato, pîyê mi rê vato, bonim, şey, dênem Bolê Gul de esto. Ti ke cor ama so Bolê Gul la dênem bîje hîn bîya. Pîyê xo, endî ti dê ci, zernê, perê nêzo. Ak ci rê, ak cêrena ro ver, vana lo Bolê Gul meso, o çetin o. Pîyê to ebe xo bêro dêno xo biwazo. Ravêro so Vazuxe, uk sono dêno xo wazono. Bolê Gul la, Bolê Gul nano î ra, o î çiseno. Xebera dey ke yena Zeyne, ez vajî o, 38 ra 20, 15, belkî 20 serre ravê çişîno. Merdena dey ra tîpîya Zeyne îtay sero, na kemere sero çila vêsnana hata 38. Sonê surgun, peyser ke yenê, Zeyne wenca amenê îta, gilone de, çiley fiştena ra ci, dîyay kerdêne, sero kilam vatêne. Zeyne ez vac, 68 de, 69 de merde, defena kes a jare ser nîyame, hîn bîye vînd şî. Zerrê mi de nîya kergone bîye, na jare çike bîye, ça kes nîyame. Mi hîn tenê senik yazmis kerda a jare. Şey, eminê xo de. Îşte, hewa, şey, na, emin a jare nawa, sanika na jare, jara Zeyne. Ma ke domon bîme uza ra tepîya ma nêvecayîme a kemere ser, nê ma sero kay kerd ama ez ke lewe ra vêrdêne ra, kes ke lewê mi de çinê bî, mi gege kelê xo birnenê. Dizdîye nîya ra, çunkî nika Zeyne endî xebera cinîyo esta, çin a, Zeyne îno rê qesey kerdo, qesey nêkerdo, nêzo ama camêrdo zon tenê, uza ra tepîya xebera keş çinê bî, keş rê nêvato. Alî Keskîn ke va ke ero jara çin a ya. Îşte layiko Sey Kemalî ame, Zeyne zer verdaybi dey. U ke merd, Zeyne a kemere kerde jare, xatirunê dey ra 60 serre a kemere sero çila vêsnê. Onun için name da jara Zeyna. Tu dî sero çiley vêsnê, kam vêsnê nêzo ama, jara Zeyne sankî tilsim bî, keş a qesey nêkerdêne. Nê, Zeyne zewecayî bîye, namê mêrdê xo Nexs bî, Zeyne şarî vatêne. Mesela cinîyê ma ke şîyê na dovir ware, vake ware de cinîyo do pêro, Zeyne, ya tenê senik yeno mi vîr, Zeyne şarî vatêne, vatêne ware ma ware verê rîş, danê pêro boldurê şîş. Comot biyare nexş, sere nexş, sere keşîş. Ya serê mêrdê xo girs bî. Hîç domanê xo nêbî. Domanê xo hîç nêbî. Malê xo bî. Di-hîrê mangê xo bî, di-hîrê bijê xo bî. Name layik Sey Mamud bîyo vanê. Sey Mamud bîyo name layik. Layik 22 ser de bîyo, aze bîyo vanê. Zeyne, domonê Zeyne hîç nêbî. Abî mêrdê xo ra, hurdenak zaf kokim bî. Kes serunê îno zaf nêzonitêne. Tayîne vatêne 90 der ê, tayîne vatêne 95 der ê. Dirê malê xo bî, mangê xo bî ama îno malê xo ra, mangonê xo ra jê domanê xo az kerdêne. Zeyne ke veng danê, î têde amêne, namê mangonê Zeyne bî, namê malê Zeyne bî, namê bizonê Zeyne bî. Zaf kokim bî ama Zeyne ke amêne jare ser, çunkî Zeyne kokime bîye, najnîya ma bîye, fistono şa guretêne pine ama Zeyne ke amêne jare ser xo piştêne têra. Zeyne xo piştêne têra. Dîyay kele xo birnenê, dîyay kerdêne, şarî vatêne, xo piştêne têra amêne. Yanî ma ke, îşte, miletê ma ke şî jaro ser xo piseno têra ya, kinconê xo yo rindiko cono pira. Zeyne xo piştêne têra amêne jare ser, serre de jû raye amêne, uza ra tepîya endî ebe xo key amêne, mi nêdî ama o hîç mi vîr ra nêsono. Ma kay kerdêne ame, ma fiştme ra dûr, çilay fişt ra ci, mi rê va ke layikê mi kele xo bibirne. Zeyne. Ma kemere sero her roj kay kenîme, kemera ma sero xo xizonike bîye. Ma hîn sero kay kerdêne. Mi defe maa xo de şekerd, defe najnîya xo de şekerd. Layikê mi kele xo bibirne, mi kele xo birna. Ez u sire ez vaj 10 ser de bîyo. Peydana camêrdo ke qesey kerd, ez ke 20 de bîyo. Meğer jara Zeyne, asqê Zeyne bîyo. Ci ra tawa nêvatêne, nîya mêrdê xo, yanî zor mevac, mêrdê xo ci ra has kerdêne. Zeyne zaf rindeke bîye gerçekten. Zaf rinde bîye Zeyne. Domanê xo çinê bî, derge bîye. Zeyne hîç bul nêbîye. Hîç bul nêbîye. Derge bîye, barîye bîye, rindeke bîye Zeyne gerçekten. Zeyne Asto to wertê gul nur de be Zeynê. Na jara tuya. Domonîna mi ra mende, ez zon. Ne ti ke merda nê ame aqilê keş, nê kes ame to serê mum nay pira. Asto to wertê gul nur de be.